Sana ng mga broadcaster ng Pilipinas, ang oras po alas 12:06. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Maraynod to mga tugang, aldaw ni Miyerkules, ini po ang Bareta alas 12. Kami ang sa indong tagapagbareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Joshua Bino. Headlines kan mga bareta enot sa lado lokal. Legazpi City Mayor Geraldine Rosal pig-imbitaran ang publiko na maghiling sa mga aktibidad kan mutya ng Ibalong Festival 2024. Tree planting ginibo ka sa bagong aga sa Eco Park kan syudad sa Humapon, Legazpi City. Fivox nagpatanid sa publiko manungod sa mga peking posts sa social media, manungod sa sitwasyon kan bulkan mayon. Resolusyon na mapapondo sa desilting sa nagkape ng barangay sa Ginubatan, Albay, ipaparesibi na kan mga konsihal sa manlain-lain na opisina de gobyerno sa probinsya. Mahiwasan na brownout sa Albay, mamamatean kan mga miyembros konsumidores sa Domingo, Agosto 18, 2024. Sa lado nasyonal, DepEd planong halion ang master's degree requirement para maging guidance counselor. Mga kongresista naglalaom na malaog na sa Kamara de Representantes si Representative Paulo Duterte para idepensaan sa iyang drug testing bill. Dahil sa ESF, pig-aariglar na kan Department of Agriculture ang guidelines sa pag-itaas kan bayad danyos sa mga hog raisers. Resulta kan investigasyon kan COA sa Intel asin confidential funds kan Office of the Vice President asin DepEd isinabpina kan House Appropriations Panel. Barata mga tugang sa ibang nasyon, Iran sinayumahan ang pangapudan kan dakol na nasyon na daina ipaglawos ang pag-atake sa Israel. Baretang sports, Olympic flag para sa Summer Olympics 2028, mainit na pigresibi sa Los Angeles. Yan mga tugang ang headlines kan mga barata. Ngunyan sa detalyes, enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Aluminum hydroxide, magnesium hydroxide, Simeticon, Kreml S. Hyper Bilis. Bilis. Bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Pig-iimbitaran ni Legazpi City Mayor Carmen Geraldine Rosal ang publiko na maghiling sa gigibuhon na festival attire competition kan mga kandidata sa mutya ng Ibalong 2024 at sa nahapon sa Ayala Malls, Legazpi asin ang Coronation Night kini sa Biyernes, Agosto 16, 2024 sa Ibalong Centrum for Recreation sa Barangay Bitano, Legazpi City. Ini ang naging minsay kan alkalde matapos na kasubagong aga nagtanom nin mga kahoy ang 20 mga kandidata sa Legazpi City Eco Park sa Sitio Agna, Barangay Humapon, Legazpi City. Sigun sa alkalde, dakulang espasyo ang pigtanaman nin mga fruit-bearing trees mantang pighinguman ninda na maging farm tourism ini sa sur na parte kan syudad sa mga masunod na bulan. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Ang impormasyon na nagluluwas sa sarong Facebook page na nagsasabing nagkaigwanin maluyang pagsabog o eruption ang bulkan mayon sa probinsya kan Albay, Kasubanggi, alas 6:30 Agosto 13, 2024. Ini ang nakapalaman sa ipinaluwas na abiso kan Philippine Institute of Volcanology and Seismology bilang patanid sa publiko sa salang impormasyon na naglalakop sa social media. Sigun sa Fivox resident volcanologist Dr. Paul Carlson Alanis, dahil basta-basta magtubod sa
mga ini o mag-share nin mga impormasyon na bako hali sa saindang opisina na posibleng magdara nin takot asin pagkalibong sa mga makakabasa kaini. Sinabi ni Alanis mantinidong nasa alert level 1 ang bulkan mayon sa presente. Para sa mga tamang impormasyon, pigaabisuhan ni Alanis ang gabos na bisitahon ang saindang DOST Fivox website na dost.gov.ph. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Ginebra San Miguel, lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Ipaparesibi ng unyan nindasanggo ni ang Bayan Committee on Public Safety Chairman Konsyal Babanyaga asin Committee on Environment Chairman Konsyal Julay Tingzon kan ginubatan Albay ang aprobadong resolusyon na nagahagad sa gobernador kan probinsya kan Albay kasabay ang PENRO, MENRO asin Task Force on Lahar Committee na punduho ng diretso ang pigigibong disilting sa linderos kan barangay Tumpa Kamanili o Tumpa Kamalig, Maninila asin Masarawag ginubatan Albay. Ini matapos na ilatag kan duwang konsyal sa mga miyembro kan konseho ang mga ebidensya na sa indang natipon matapos ang kinunduktang evakuasyon asin inspeksyon sa malasungkaan na espasyo sa nasabing mga barangay na peligrosong marhay sa mga residentes asin propriedad kan mga nakaistar harani digdi. Nanindugan ang duwang opisyal na dai naninda hahalaton ang catastrophic effect kaini sa banwaan kung kaya dapat na ining maaksyonan sa lalong madaling panahon. Magkakaigwanin mahiwasan na brownout sa probinsya kan Albay sa Domingo, Agosto 18, 2024. Ini ang ipinaluwas na abiso kan Albay Electric Cooperative o ALECO matapos ang pagpaabot nin komunikasyon kan National Grid Corporation o NGCP para sa power interruption sa gabos na feeders kan Washington asin Bitano Substation alas 6 nin agas sagkud alas 6 nin banggi sa nasabing aldaw. Ang brownout kan NGCP ang dahil sa gigibuhon na preventive or corrective maintenance sa mga linya nin kuryente. Kasabay naman ang testing kan Daraga to Legazpi 69 kV line, 1 associated HVEs, as in general maintenance kan Daraga to Legazpi 69 kV line, 1 associated HVE. Katakod kaini magkakaigwaman ang ALECO nin parallel activity kasabay ang installation kan recloser sa Binanwaan, Legazpi City, pagsalida nin fuse cut out as in insulators, paghalik kan mga nakakaulang sa linya kan kuryente sa manlain-lain na parte kan syudad. Sigon sa kooperatiba, tulos man na ibabalik ang supply nin kuryente oras na matapos ang siring na mga aktibidad kan sa indang personahes magin kan NGCP. Pigaadala na kan Committee on Public Order and Safety kan Sangguniang Bayan kan Daraga Albay ang pagkakaigwanin Balay Silangan Reformation Center sa munisipyo. Sigon kay Konsel Stevie Bichara, pamayo kan nasabing komite na ang banwaan kan Daraga ang saro sa 5 mga munisipyo sa Albay na wara pa nin siring na pasilidad na nagtataon in reformation as in intervention sa mga personang naiimbwelto sa illegal na droga. Sinabi ni Bichara na pinag-informara na ninda ang mga departamento sa lokal na gobyerno kan Daraga Albay asin iba pang mga ahensya na magiging katuwang ninda sa pagrealisar kan plano kay bahana ang Rural Health Unit, Municipal Social Welfare and Development Office, Sangguniang Kabataan Federation, Liga ng mga Barangay, Daraga Municipal Police Station asin ang Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA. Sangunyan naghahanap na sindan ng espasyo para sa bubugtakan kan siring na pasilidad sa pagasabing saro man ini sa mga requirements kan Regional Oversight Committee para sa deklarasyon kan drug cleared municipality. Padagos ang pigigibong weekly monitoring kan Department of Trade and Industry Bicol sa manlain-lain na produkto sa rehiyon. Ini ang siniguro ni DTI Bicol Consumer Protection Division Chief Ruben Sombon matapos na makariparosinda na may nagkapirang produkto ang naglalangkaw ang presyo asin hababa man ang presyo sa ipinagtalaan na suggested retail price kan ahensya. Ipinaliwanag ni Sombon na ang nagkapirang paglangkaw ang daiman naglalampas sa ipinagtalaan nindang
SRP kan DTI Bicol. Tinawang doon ni Sumbon na maigot nindang ipinagbabawal ang mga palabaw na presyo sa mga produkto kung kaya pig-inganyar niya ang mga consumer na tulos na ipaabot sa saindang opisina ang impormasyonin paglangkaw kan presyo kumpara sa ipigtalaan na SRP. Mga tugang binawian na po nin buhay si Reverend Father Bernard Babanyares. Sa impormasyon na ipinalawas kan Diocese kan Legazpi, binawian nin buhay si Father Banyares kan nakaaging Biyernes, Agosto 9, 2024 sa Diocese of Baton Rouge in Louisiana. Sigun sa Legazpi Diocese, nagahalat pa sindangon yan nin official communication hali sa Baton Rouge. Ang memorial mass nakaschedule ngon na Agosto 13 o ang memorial mass naka-schedule ngunya na Agosto 13 alas 7 nin Banggi, Agosto 14 alas 8 nin aga sa Philippine Standard Time. Pigahalat pa ngunyan ang impormasyon manungod sa iba pang funeral details hali sa pamilya ni Father Bob. Katakod kay ni hinagad ni Obispo Bong Bailon sa gabos na paratubod narumdumon asin ipangadji si Father Bob mantang ani winalat kay ni na adal maging blessing sa gabos na nakakamit bid sa iya. Mapuuna ang operasyon kan Pantaw Port sa Ligaw Albay o Libon Albay sa katapusan kan Agosto 2024. Ini ang pinagkumpirmar ni Albay Governor Attorney Rex Lagman sa pag-atender kaini sa ginibong Stakeholders Forum kasuhapon kan Bureau of Customs sa Legazpi. Sa pahayag ni Lagman, dakulang trayumpo ini kan probinsya sa pagsasabing haloy ng marhay na natenga ini asin maikukonsiderar na white elephant alaga dahil sa pagtatarabangan kan manlain-lain na departamento asin individual mapapakinabangan na ini kan mga biyahero asin makakatabang man ini sa ekonomiya kan probinsya. Yan mga tugang detalyas kan mga bareta sa lado nasyonal o bareta sa lado lokal. Bareta sa lado nasyonal, ibang nasyon, sports asin iba pa makalipas lang ini. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, Ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle, at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade! It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa.
ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Mga tugang, koreksyonan ko lang su pronunciation po kan Bareta Takasubago. Sa impormasyon po na ipinalawas kan Diocese kan Legazpi, binawian in buhay si Father Banyares po kan nakaaging Biyernes, Agosto 9, 2024 sa Diocese of Baton Rouge in Louisiana. Mga tugang sa detalyas kan mga barata sa lado nasyonal. Mawot kan Department of Education o DepEd na tanggalo na ang requirement na master's degree para maging guidance counselor. Gusto malindang mapanoan ang mga bakanting posisyon asin masimbagan ang bullying sa mga eskwelahan. Sigun kay Carol Mark Yee, 2nd Congressional Commission on Education Executive Director, na nasa 5,000 na posisyon para sa mga guidance counselor ang bakante sa mga eskwelahan sa nasyon. Dahil ang digdi, naglala ang problema sa bullying. Dagdag pa niya na daiman pala nin nag-o-offer nin Masters in Guidance Counseling sa bilog na nasyon. Nagpahayag din pagrespeto ang nagkapirang mga kongresista sa isinumitir na propwestong lakdang ni Davao City 1st District Representative Paulo Duterte na nagsusulong na ipairarom sa random drug testing ang gabos na public officials kaibahan ang presidente kan nasyon. Sigun kay Taguig City 2nd District Representative Amparo Maria Pami Zamora, nalugod maging dalan ang bill para maglaog na sa Kamara si Congressman Duterte na haloy na nindang daing nahihiling. Mientras na kumbinsido man si Party List Representative Margarita Nograles asin Davao Oriental 2nd District Representative Chino Almario na magayon ang intensyon kan lay, pero lugod wara ining personal na agenda asin daing pigpupunterya na partikular na opisyal kan gobyerno o kandidato. Tinawan maninduon ni Party List Representative Rog Gutierrez na madaling magsumitir nin propwesto pero importanteng ikonsiderar ang kalidad o laog kaini siring man kung susog sa konstitusyon asin mga desisyon kan Korte Suprema. Pig-aariglar na ang guidelines sa pagbabago asin pag-itaas kan kantidad kan indemnification o bayad danyos sa mga hog raisers sa bilog na nasyon na apektado kan African Swine Fever o ASF. Ipighiras na Department of Agriculture o DA spokesperson Assistant Secretary Arnel de Mesa na ang dating 5,000 pesos na ayuda kada payonin urig ibabase na sa kadakulaan kini. Sa Litson, 4,000 pesos, mantang duman sa katamtaman kadakula 8,000 pesos, asin sa darakulaon o darakulang urig 12,000 pesos, tanganing daina mapiritan ang mga nagaataman ng urig na ipuslit ang mga infected na urig asin isurrender na sana para i-depopulate para mapugulan ang padagos na paglakop kan ASF sigun pa kay Demesa. Paliwanag kay ni na ini ang restback nindang solusyon dahil may nagkapirang hog raisers na pigpapalusot na maipabakal ang sa indang ataman sa baratong kantidad maski apektado na kan ASF para magdilensya maski diit. Pigsabpina kan House Committee on Appropriations ang resulta kan investigasyon kan Commission on Audit o COA may kinaaraman sa intelligence asin confidential funds kan opisina ni Vice President Sara Duterte kan 2022 asin confidential funds kan Department of Education o DepEd sa irarom kan sa iyang pagiging sekretary kaini. Isinulong ini ni Act
Teachers Party List Representative Franz Castro sa pagtukar kan komite sa 2025 proposed budget sa COA na nagkakantidad nin 13.4 billion pesos. Sa budget hearing, sinabi ni COA Chairman Gamaliel Cordoba na natapos na ninda ang investigasyon sa 125 million pesos na confidential funds kan Office of the Vice President kan 2022, 150 million pesos na confidential funds kan DepEd asin 500 million pesos na confidential funds kan Office of the Vice President kan 2023. Sigun kay Cordoba, nagsimbag na ang Office of the Vice President asin DepEd sa direktiba na magsumitir nin report kung paano ginamit asin ginastos ang intel asin confidential funds. Mantang binanggit ni Cordoba na kada quarter nagsusumitir ang mga ahensya na may confidential fund nin accomplishment reports sa Office of the Speaker, Office of the Senate President asin Office of the Vice President. Kasabay kan selebrasyon kan 45th National Reservist Week, tinawanin importansya kan Armed Forces of the Philippines o AFP ang papel kan Reserve Forces. Sigun kay AFP spokesperson Colonel Francel Margaret Padilla, nagsisirbing dagdag puwersa ang mga reservist kung sa inhanda ang mga ini na i-deploy in kaso may giyera, invasion o rebellion, siring man sa pagtabang sa relief and rescue operations sa panahon kan kalamidad asin nagtataon in assistance sa socio-economic development. Sigun kay Padilla, pinakusog ninda ang recruitment sa reserve forces kung sain dakula ang naitabang kan mga artista sa pag-inganyar lalo na sa mga hobenes. Sa katunayan, naging triple ang numero kan mga reservist ngunyan kumpara kan mga nakalihis na panahon. Inaprobara na sa ikatulo asin pinal na pagbasa sa Senado ang Archipelagic Sea Lens Bill o Senate Bill number 2665 na may kamauotan na pakusugon ang territorial integrity asin seguridad kan nasyon. Sa botong 22 na yes, 0 na no asin 0 na abstention, inaprobaran kan Senado ang propwesto na may kamauotan na magbugtak nin Archipelagic Sea Lens sa bilog na nasyon. Sinabi ni Senate Majority Leader Francis Tol Tolentino na iyo ang principal author kan Senate Bill number 2665 na papakusugon kan ASLs an sa tuyang maritime domain asin kakapagbantayan man sa arbitrary passage kan anuman na foreign vessel o aircraft sa satuyang archipelago. Magigirumduman kan senador importanteng maipasaran ASL na kaibahan ang Maritime Zone Act sa hampang kan nagdadakol na agresibong mga aksyon kan China. Ipinalawanag niya na ang pagdesignar nin ASL's discretion kan Pilipinas bilang archipelago asin state party sa United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS, partikular sa irarom kan Artikulo 53 kan nasabing kasunduan. Bareta mga tugang sa ibang nasyon, sinayumahan kan Iran ang mga pangapudan gikan sa United Kingdom asin nagkapirang mga western countries na punduho na ang pag-atake sa Israel. Sinabi ni Iranian President Masoud Pezeshkian na ang lakdang bilang pagbalos sa ginibong paggadaan kay Hamas leader Ismail Haniyeh sa Tehran. Sinabi pa na magkakanigo na magbalos ang Iran para dagos ng mapundo ang krimen. Tinawan pa kainin doon na diretso kan Iran na magbalos maski daay pa pig-aako o daay pigaako kan Israel ang insidente, mantinido man sindang nakaalerto. Enot nang nagpatanid ang US sa dakulang pag-atake, nagigibuhon ngunyan kan Iran. Maging ang Iran-backed Hezbollah movement sa Lebanon, nagpatanid man nin pagbalos. Baretang sports, mainit na inako ang Olympic flag sa Los Angeles, California para sa Summer Olympics 2028. Nagabot ang bandera sa estados kan nakaaging aldaw ang bandera kan Olympics, napapalibutan nin palm trees na binugtakan man nin LA 28. Sinabat man nin maugma ang hip-hop music ni Tupac
Ang pag-abot kaini sa Amerika kaibahan ang sa indang atletang suminabak sa Paris Olympics 2024. Sigon sa US Olympic Committee, tulos na nindang pupuunan ang preparasyon para sa masunod na biggest sporting event. Maski 4 na taon pa baguan sa giraray na pagkondukta kaini. Breakthrough! Buick Wildcat EV ang apod sa sarong electric vehicle na may kakayahan na otomatikong ipag-drive ang siisay man na pasahero kini. Nagagamit ini nin advanced biometric sensor para sa makaskas na pag-identify kan lokasyon na muyang dumanon, aromatherapy para sa relaxation, asin may massaging seats para sa muyang magpahilot. Sa mga masakay digdi, kay puan mo sanang i-program ang sa indang destinasyon, asin bahala na ang Buick Wildcat EV na magdara sa imo digdi. Ang nasabi ng electric vehicle ang pwedeng mabakal sa kantidad na $55,000. Istoryang naiiba! Nasubasta sa kantidad na $44.6 million ang nakuhang pinakadakulang Stegosaurus skeleton sa New York. Mayo 2022 kan makalot ang kalansay kan Stegosaurus sa sarong private land sa Colorado, USA. Ang kalansay kan Stegosaurus ang pinangaranan na Apex, ang saro sa pinakakumpletong kalansay kan dinosaur. May sukol ini na 11 feet tall, as in 27 feet long, as in may 254 fossil bone elements. Pigakarkulong ang edad kaini nasa 161 million years old. Nadangog o nadaog ni Apex ang previous record nin $31.8 million para sa kalansay kan T-Rex kan 2020. Flashback! Agosto 14, 1835 kan namundag sa Pandakan, Manila si Jacinto Zamora. Si Zamora ang saro sa mga martir na padi na inapod na Gomburza. Aki pa si Zamora, pangaturugan na niya na maging padi dahil sa nahiling niya ang pang-aabuso kan mga pading Espanyol kung kaya ipagbusol niya ang pagkapantay-pantay kan mga kapadian. Dahil man sa iyang pagkontra sa mga Espanyol, dinakop siya asin sinintensyahanin kagadanon sa paagi nin garote sa edad na 36 anyos. Bareta sa Bulkan Mayon, nakapag-rehistro nin sarong volcanic earthquake asin sarong rockfall event ang Bulkan Mayon sa probinsya kan Albay sa nakaliis na 24 oras. Ini ang datos na ipigpalawas kan Phoebox kasabagong aga kung saan may maluyang banaag o crater glow sa ngimot kaini, mantang uminabot man sa 659 tonelada ang ibinugang sulfur dioxide flux kada aldaw. May katamtamang pagsangaw nin aso na minaabot sa 300 metro ang langkaw. Mantinido man ang paramientras na paghubag kan bulkan o kaya pigapod ng ground deformation. Ipinagbabawal man giraray ang paglaog sa mga lugar na sakop kan 6 km permanent danger zone asin pagpalayog nin anuman na klase nin aircraft haran sa ngimot kan bulkan dahil sa mantinido na ini peligroso. Mga tugang, iyan po ang detalyes kan mga bareta. Ini po ang bareta alas 12. Sa lado technical, si Kuya Nems Flora. Sa IT, si Jerome Martinez. Sa production department, Shara May Leron. Sa pangaran po, mga tugang kan mga nagsurat kan bareta, News Director Mar de la Cruz. Katawang si Mary Joy Jeresco, Jenny Balyaran, asin Angel Mustaza. Kami po ang saindong tagapagbareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Joshua Bino. Salamat kan sa indong pag-antabay. Masunod na ang programang Iskaramusa. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan na aldaw, ang tabayan ng giraray